Ha? Yes? And guys, some more walking down the road. Ay, picture tayo dyan. Picturean mo ako. Sige na, tutok na. Ah? Ito ka lang pala. Maganda? Baka yung... Oh, ikaw. Ulit pa. Yung chan ko kita. Ate, ganyan lang ha. Buhay mo. Sige. Nakatayo lang ganyan ha. Okay. Gitna. Huwag mong iliko-liko. Okay. Okay. Ready? Okay, sige. Ulit. Ay, sige ulit pa. Nakayuko ka na. Ang babalik na lang. Nakayuko. I-click ko sana. Ito na. Oh, picture tayo.